pabilisan yan. Uy, bilis! Ice, Angel. Huwag ka doon sa akin inaanuhan. Sabi ni Manang, itong dalawa mukhang tanga. May bahay na ka to si Manang eh. Pinipigilan yung ano nila, baka malaglag eh. Sinusoli nyo yung dinudumi. Sinusoli nyo. Sinusoli nyo yung nililinis nyo eh. Isa tingalinis, isa tigasoli. Bumas ka na! Hindi. Sige na! O ilan? 59.7. Ay! Nalayag pa kami! Balisan! Yung isa tigatanggal, isa tigasoli. Tagabalik eh!